Pavel, 0-2 kaotus Kreekale, oled sa nõus, et parem meeskond täna ei võitnud? Ma ei saa öelda, et parem meeskond ei võitnud, parem meeskond on see, kes võib väravid. Meil kahjuks täna ei löömata, kuigi mängu poolest ma arvan, et publik ja kõik nägid, et meeskond jätis kõik väljakule terve oma hinge ja lihtsalt ei realiseerimisest puudu. Endal esimene valik mäng, kuidas välja tuli endalt? Tunne oli väga hea, publik oli fantastiline, aga noh, oli paar võimalust, oleks pidanud paremini lööma, selles mõttes, et tööd on palju veel, aga siit on hea edasi minna. See oli üllatav ka, et said põhikoosseisu ja terve mängu mängida. No juba mängu eelses ma sain aimu, et ma mängin selles mõttes, et täna on mingi tõllatust. Ma olin valmisunud. Sul mängu praktika on olnud selle väevõimistuse kõttu, selline on, kas sa 90-90 testis sellise tempoga siin tegelikult? Jah, tõesti, ma olen alles pooldist kuud trenni teinud. Ja ei ütleks, et väga raske oli, et ikka lõpuni kessin. No okei, lõpupoole võibolla 5 minutit oli kumm juba tühi, aga teistel oli samuti, et pole midagi hullu. Palju see kiire avavärav võib täna rivist välja või? No kindlasti see oli ebameeldiv, aga ma arvan, et me saime sealt veel juurde kindlusega, et peame suruma ja näitama publikule, et meis on hing sees, et me võitleme lõpun ja ei anna mitte midagi. Siin ole kokk areenal kreeklastele nii kergelt. Kuidas oli võidelda nende suurte kreeka meestega? No, ma ei tea. Midagi hullu polnud. Ma selle võitlusega jäin rahule isegi, et ma arvan, et rohkem võitsin palle kui kaotasin.